Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Президенты хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат бабӕрӕг кодта нӕ паддзахадон университеты. Уый ӕрмӕст кусӕгон визит нӕ уыд, ӕмӕ царды нысаниуӕгджындӕр хӕйттӕй сӕ иу баст уыд зонад ӕмӕ ахуырадимӕ. Зындгонд мын у, университеты архайд цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц студентты. Университет кӕддӕриддӕр у паддзахады рӕзты ӕмвӕзады ӕвдисӕн. Хъамболты Марат ма банысан кодта, бирӕ азты дӕргъы Хуссар Ирыстонӕн кӕй уыд ӕндӕр приоритеттӕ. Республикӕ цард ӕппынӕдзух уыд тасы бын ног хӕстон архӕйдтытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ. Уӕрӕсе бахъахъхъӕдта Хуссар Ирыстоны, баххуыс кодта республикӕ сӕндидзын кӕнынӕн, сарӕзта уавӕртӕ сабыр цард ӕмӕ рӕзтӕн. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, кӕй хъӕуы иумиаг тыхтӕй ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй паддзахадон университет суа республикӕйы интеллектуалон рӕзты центр. Должны смотреть на уровне международных лучших вузов. Все условия для этого есть. А самое главное, у нас замечательные дети, которые стремятся, которые хотят учиться. Вы будете баллотироваться в президент Республики Южная Осетия, могу пожелать удачи. И можете рассчитывать на поддержку. То есть как гражданин Республики Южная Осетия я поддерживаю вашу работу. Хъамболты Марат фермертимӕ фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдта хъӕууон хӕдзарады уавӕрыл. Мах нымад цӕуӕм аграрон республикӕйыл, фӕлӕ уӕддӕр продукты фылдӕр хай ласӕм республикӕйӕн ӕддейӕ. Ацы хъуыддаг ӕппӕрццагӕй ӕндавы экономикӕйы рӕзтыл. Цас фылдӕр продукци уадзӕм нӕхӕдӕг, уыйас тыхджындӕр у республикӕ ӕмӕ фылдӕр фадӕттӕ ис куысты бынӕттӕ саразын ӕмӕ адӕмы ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн дӕр, зӕгъы Хъамболты Марат. Уый ма банысан кодта, республикӕйы кӕй ис инициативон адӕм, кӕцытӕ цӕттӕ сты кондад рауӕрӕх кӕнын, куысты бынӕттӕ саразын ӕмӕ ног фӕзуӕттӕ райтынг кӕнынмӕ, фӕлӕ бюрократон процедурӕтӕ фадат нӕ дӕттынц инвестицион проекттӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ продукци реализаци кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг та у серьезон ныхдур къабазы райрӕзтӕн. Продукци чи уадзы ӕмӕ куысты бынӕттӕ чи аразы, уыдон хъуамӕ уыной ӕххуыс хицауады рдыгӕй, банысан кодта Хъамболты Марат. На сегодняшний день занимаемся тепличным хозяйством, виноградарством, виноделием. Это лично моя компания, которая работает в этих направлениях. Но, к сожалению, это все носит такой локальный характер. Нет никакого программы по развитию, там, субсидированию, там, дотациям. У нас возникла идея для того, чтобы мы собрали именно молодых, я особо подчеркиваю, молодых деятелей сельского хозяйства, предпринимательства, сделать сообщество, ассоциацию, организацию и прийти уже в огромном таком составе к вам. Я вас прошу организовать вот предпринимателей, те, которые еще не уехали, чтобы они не уезжали, а создавали и развивали здесь. Это, к сожалению, Государство поможет. У нас аграрный регион, у нас сельское хозяйство в экономике должно быть номер один. Южная Осетия на сегодняшний день является тем государством, который может создать продукт, который будет востребован в Российской Федерации. Потому, почему? Потому что, да. И я уверен в этом. И это будет экологически чистый продукт. Спасибо. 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 Теоретикон зонындзинӕдтӕ бафидар кодтой практикон ӕгъдауӕй. Фидӕны дохтыртӕ практикӕ рацыдысты нӕ горӕты республикон рынчындоны. 40 студенты зонындзинӕдтӕн аргъгӕнӕг уыдысты фӕлтӕрд дохтыртӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой докладтӕ нырыккон диагностикӕ ӕмӕ хосгӕнӕн методтыл. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Сослан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, ахӕм стажировкӕ фидӕны дохтыртӕн кӕй фӕахъаз уыдзӕн сӕ куысты. Урс дарӕс сын рагӕй нал у фидӕны профессийы символ, ныр сын сси сӕ цардуаджы хицӕн хай ӕмӕ ӕрвылбонон куысты ӕвдисӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы студенттӕ дыккаг курсӕй фӕндзӕм курсы онг рацыдысты практикӕ нӕ республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры. 40 студенты уыдысты фӕлтӕрджын дохтырты хъусдарды бын. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ фенын кодтой практикон ӕгъдауӕй. Фидӕны дохтыртӕ практикӕ цыдысты терапевтон хайадӕй реанимацион хайады онг. Хайад истой операцитӕ уадзыны хъуыддаджы. Студент пятого курса Северо-Остинской государственной медицинской академии. Уроженец Южной Осетии. Проходили практику, значит, с 22 июня до 3 у нас практика шла. Но, с одной стороны, очень рад, что позволили нам проходить практику у себя дома. Я поняла, что важной составляющей для становления врача является не только теория, а также и клиническая практика. Я проходила практику в отделении гинекологии. Хочу выразить огромную благодарность заведующей гинекологического отделения Кутаевой Алле Сарбековне, также руководству Республиканского многопрофильного медицинского центра и руководству нашей академии. Рауагъдон практикӕйы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ӕхсӕнфакультетон зонадон практикон конференци. Хайад дзы райстой Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы декантӕ ӕмӕ доценттӕ, нӕ республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртӕ ӕмӕ студенттӕ. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Мараты номӕй конференцийы хайадисджытӕн госцу загъта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Сослан. Уый банысан кодта, ахӕм стажировкӕ фидӕны дохтыртӕн кӕй фӕахъаз уыдзӕн арфдӕр банкъарын равзаргӕ профессийы бӕрндзинад ӕмӕ райсын студентон партӕйы уӕлхъус кӕмӕн нӕй райсӕн, ахӕм фӕлтӕрддзинад. Уважаемые наставники, уважаемые студенты, уважаемые гости, разрешите приветствовать вас от имени исполняющей обязанности президента Республики Южная Осетия Камболова Марата Аркадьевича на второй межфакультетской студенческой научно-практической конференции. Хочу пожелать вам интересных дискуссий, интересного обмена опытом, интересных докладов. Сфера здравоохранения является одной из наиболее важных сфер социальной жизни общества и государства. И в этом смысле сегодня система здравоохранения получила новый импульс к своему развитию при поддержке исполняющей обязанности президента Республики Южная Осетия Марата Аркадьевича. Мы все являемся свидетелями того, что в кратчайшие сроки к нам приехали, оказали внимание и практическую помощь руководство, члены руководства Российской Федерации, это первый заместитель аппарата президента Российской Федерации Сергей Владимирович Кириенко и министр здравоохранения Российской Федерации Михаил Робертович Мурашко. Фидӕны специалисттӕ рӕгъмӕ рахастой сӕ докладтӕ, ӕруынаффӕ кодтой нырыккон диагностикӕ ӕмӕ хосгӕнӕн методтыл. Граммовая проба выявляет наличие скрытой крови, медсестра капает реактивные инструменты. Проявление фиолетового или бурого окрашивания указывает на некачественную очистку. Зонадон конференци сси студентты рауагъдон практикӕйы хицӕн хай. Йӕ организатортӕ уыдысты Цӕгат Ирыстоны медицинон академи нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадимӕ иумӕ. Как вы знаете, на прошлой неделе наш министр посетил республиканский центр. Вместе с ним также здесь были в республиканском центре министр здравоохранения РСУ Алания Мициева Астан Керменович и наш ректор Олег Валерьевич Ремезов. Дело в том, что все эти конференции, они актуальны, и для студентов они очень важны и нужны, их проведение. И инициатором, конечно, является медицинская академия. Но дело в том, что как учебный процесс, точно так же и процесс производственной практики, они неотъемлемы. Вы знаете, как говорили, что практика мертва без теории, теория мертва без практики. То есть это все комплементарно. Поэтому ребята после того, как целый год обучаются практическим навыкам и подготавливаются теоретически, после этого они проходят производственную практику, и в конце практики они сдают экзамены. И до экзамена у нас везде проходят конференции вот такие студенческие и научные, где они освещают актуальные вопросы в различных сферах медицины. Фыццаг профессионалондзинад ӕрмӕст аудиторийы бадгӕйӕ нӕ фидар кӕны, фӕлӕ рынчыны сынтӕджы уӕлхъус операцигӕнӕн хатӕны. Ам зонындзинӕдтӕ раивынц фӕлтӕрддзинадмӕ. Фидӕны специалисттӕ та свӕййынц профессионалтӕ, кӕцытӕй домдӕуы адӕмы ӕнӕниздзинадыл аудын. Алина Елфимова, Медойты Ринат, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Алы номырыл дӕр ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Ирон аивады бӕрзонд ӕмвӕзад равдыста ансамбль «Ирон» хыгъдон концерты рӕстӕджы. Бацӕттӕ ӕрцыд хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ ӕхсай ӕвзонг артистты национ кафты рӕсугъддзинадӕй хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕт Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы дӕлбар хореографион ансамбль «Ирон» паддзахадон драмон театры сценӕйыл равдыста стыр хыгъдон концерт. Ардӕм ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм. Стыр къухӕмдзӕгъдӕй уыдон ӕмбӕлдысты ӕвзонг кафджыты алы рахызтыл дӕр. Концерты архайдтой ансамблы астӕуккаг ӕмӕ хистӕр къордтӕ. Ӕдӕппӕтӕй сценӕмӕ рахызт 60 ӕрыгон кафӕджы бӕрц ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕджы бабуц кодтой ивгъуыд сезоны хуыздӕр уацмыстӕй. Ацы хатт программӕ уыд уӕрӕхдӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕ федтой телепроект кафты ансамбль Ирон-ы бацӕттӕгонд номыртӕ, кӕцытӕ уыдысты ирд ӕмӕ цымыдисон. Ансамбль ӕрвылаз дӕр ауадзы ахӕм хыгъдон концерттӕ ӕмӕ хатдзӕгтӕ саразы сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн. Хореографион ансамбль «Ирон» уӕвынад кӕны бирӕ азты дӕргъы ӕмӕ хъыгӕй нымад у республикӕйы сывӕллӕтты национ кӕфтыты ахуыр кӕныны стырдӕр фӕзуӕттӕй сӕ иуыл. Цалдӕр азы размӕ ансамбль лӕвӕрд ӕрцыд комкоммӕдӕр горӕты администрацимӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр активонӕй размӕ кӕны ирон кафты традицитӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ансамблӕн бирӕ хорзӕхтӕ ис, се ппӕты кой сын нӕ ракӕндзыстӕм, фӕлӕ зӕгъдзыстӕм, фыццаг Гран-при кӕй райстой 2015 азы горӕт Сочийы фестиваль «Лазурная волна-йы». Уый фӕстӕ ма бирӕ фестивальтӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын, фӕлӕ фӕстаг Гран-при райстой Мӕскуыйы фестиваль «Лидеры России» 2006 азы. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ форум ансамблыл сӕххӕст 15 азы ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотӕ. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Дианӕ. Уый йӕ тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ бирӕ азты дӕргъы кусы рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Се стыр ӕнтыстыл дзурӕг уыд ацы хыгъдон концерт дӕр. Четкъуты Регина, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хыгъдон концертмӕ йӕхи бындуронӕй бацӕттӕ кодта музыкалон ахуыргӕнӕндоны эстрадон вокалон вокалы хайад дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ аргъгӕнӕг уыдысты хъӕздыг репертуарӕн. Сценӕйӕ хъуыстысты ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты уацмыстӕ. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд эстрадон вокалы хайады хыгъдон концерт. Ахӕм концерттӕ сты ӕрвылазон ӕмӕ ӕрбамбырд кӕнынц аивадуарзджыты. Сегодня будет прекрасный вечер. Насладиться и восхититься всем тем, что достигли наши студенты за весь год обучения. В репертуаре студентов сегодня прозвучат золотые стандарты джаза, также песни осетинских композиторов, советских, российских и зарубежных композиторов. Сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой куыд студенттӕ, афтӕ рауагъдонтӕ дӕр. Равдыстой сӕ цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ репертуары алыхуызон вазыгджын фӕзилӕнтӕ. В концерте принимают участие абсолютно все студенты эстрадного отделения, а также выпускники прошлого учебного года. Они всегда не прочь и очень рады поддержать всех тех, кто учится еще в стенах нашего музыкального училища. Концерты программӕйы уыд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты уацмыстӕ. Равдыстой дзы жанрты уӕрӕх спектр, лирикон балладӕтӕ ӕмӕ эстрадӕйы ӕндӕр жанрты композицитӕ. Если честно, то мне немного грустно по той причине, что мне безумно нравится учиться тут, и это такая интересная и необыкновенная возможность для меня, для роста, как для артиста. Поэтому, конечно, я буду скучать. Я полюбил всех педагогов за эти 4 года, и они стали для меня по-настоящему родными людьми. Думаю, что так просто я их не отпущу, буду обязательно приходить. Сегодня у меня в программе будет джазовый репертуар и, конечно же, романс. Алы номыр дӕр уыд бӕстон цӕттӕгонд сценӕмӕкӕсджыты цымыдисы ӕппӕрстой ӕрыгон курдиӕттӕ. Сӕ дӕсныйад ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕмӕн ис, ахӕм рӕзгӕ фӕлтӕр. Watching freaky people getting me on. And it Doesn't make me nervous. If anything, I'm restless. Концерт ссис ахуыргӕнӕндоны студентты ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕнтысты ӕвдисӕн нӕ, фӕлӕ ма се сфӕлдыстады рӕзты ахсджиаг къӕпхӕн дӕр. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд Цхинвалы районы культурӕйы хайады архайдӕн дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ аргъгӕнӕг уыдысты мадзалы хайадисджыты арӕхстдзинадӕн цыппар номинацийӕ: хореографи, вокал, театралон аивад ӕмӕ аив кӕсын. Уыдон равдыстой аивады хорз ӕмвӕзад, фӕлӕ уӕлахиз бафтыд иууыл цӕттӕдӕр къордты къухты ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ призтӕй. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад хатдзӕгтӕ сарӕзта азы дӕргъы районы хъӕуты культурӕйы хӕдзӕртты ӕмӕ хӕдархайгӕ коллективты бакӕнгӕ куыстӕн. Мадзал у ӕрвылазон ӕмӕ ныр уагъд цӕуы ӕстӕм хатт. Ӕркасты хайадисджытӕ сӕ курдиат равдыстой цыппар номинацийы: хореографи, вокал, театралон аивад ӕмӕ аив кӕсынӕй. Жюрийы сӕрдар адӕмон ансамбль «Амонд-ы» хореограф Дыгъуызты Владимир банысан кодта хъӕууон аивадон хӕдзӕртты бакӕнгӕ архайд ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ дӕр. Уый ма уӕлдай банысан кодта Хелцуайы ансамблы цӕттӕдзинад ӕмӕ бузныг загъта ансамблы къухдариуӕггӕнӕгӕн. Ӕз Хелцуайы мӕнӕ гыццыл рӕстӕгмӕ, определенный рӕстӕгмӕ цы куыст федтон Хелцуайы сывӕллӕттӕ нӕ удхӕссӕн зӕгъын стыр бузныг. Иумиаг хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕр сӕхи равдыстой Цъунар ӕмӕ Тъбеты хъӕууон клубтӕ. Дыккаг бынаты хицӕуттӕ баисты Дменисы ӕмӕ Хелцуайы культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Зары культурӕйы хӕдзар. Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик ӕвӕрццагӕй банымадта районты культурӕйы хӕдзӕртты хистӕрты архайд ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ сын кӕд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр ӕнувыд сты сӕ куыстыл. Номинациты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй ӕмӕ призтӕй, сӕрмагондӕй та мультимедион системӕтӕй, кӕцытӕ сын ӕххуыс уыдзысты сӕ дарддӕр архайды. Сӕрмагонд грамотатӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты районы хъӕууон культурӕйы хӕдзӕртты директортӕ ӕмӕ аивадон хӕдархайгӕ къордты хайадисджытӕ. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 26 ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нын царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.